Naimbang nga aldaw, ubing. Kumusta kayon? Sapay kumata na salunat kayo ken ti pamilyayo. Itatta a panawin ti pandemya kahit kasapulan at taray patuen tayo iti bagi tayo tapno saan tayo kaptan ti sakit a COVID-19 ken daduma pay a sakit. Ken tapno maituloy tayo latta ti panagadal tayo. Nakasagana kayo kadini agadal iti leksyon ti mother tongue? Okay, ammo ka nakasagana kayon. Itatta, mangipakita ti ladawan. Mangited kayo ti komento wenno reaksyon nyo. Anya ti makitkita yo. Okay, pungpungutin na ti kadwana. Nasayaat ka di daytoy? Anya dagiti reaksyon mo wenno komentom. Okay, mabalin nga dagiti reaksyon mo wenno komentom ket saan nasayaat ti agpungot. Wenno saan nasayaat ti mangapa ti pada nga ubing. May kadwa a ladawan. Anya dagiti reaksyon mo wenno komentom. Nasayaat ka diti inobrada? Okay. Mabalin nga ti dagiti reaksyon mo wenno komentom ket nasayaat nga obra ti makigayem. Husto ti impakita ti aggayem. Nagarakop da. Saan daan nagapa. Nalaing kayo ubing anang ited ti komento wenno reaksyon nyo kadagiti ladawan. Ubing, sino kanyayo tinahilig nga agbasa ti istorya? Sino met tinahilig nga agbasa ti balita jay dyaryo wenno jay internet? Okay, ti panagbasbasa ket maysa a napateg nga aramid iti maysa nga ubing. Palpalawaen na daytoy iti kapangutan ti tunggal maysa. Kadagiti mabasbasa yo, addamit kaditi reaksyon yo wenno komento yo? Okay, itatta nga aldaw ket pagadalan tayo ti panangted iti komento wenno reaksyon. Ulitek, panangted iti komento wenno reaksyon. Iti manangted ti reaksyon nga agapu iti binasa ket maysa nga panangibkas ti marikrek na wenno kapanunutan. Mabalin na patyen wenno saan dagiti mabasbasa wenno mangmangeg. Anyaman dagiti reaksyon tayo, makasursuro ken mapabaknang tayo dagiti kapanunutan tayo. Ammuem no kasanoom nga ited ti komento wenno reaksyon kadagiti agduduma nga sitwasyon nga inkabasaen. Ibaga no agpaypayso wenno saan niya agpaypayso dagitoy sarsarita maipapan ti panakaawat mo. Umuna, agkatkatawa ka diti tao na ragsak? Okay, agpaypayso. May kadwa, napintas ka diti inaramid ti tao na padayawan? Agpaypayso. Babauten da kaditi napigsa no kulkuldingan da jay ubing? Saan nga agpaypayso? Managtulong ka dito ubing nga mga alalay ti lakay nga bumalasiw jay hidalan? Agpaypayso. Nakita na kadi iti maysa a banag no naimatangan na? Agpaypayso. Nalaing kayo ubing anang ipakita ti reaksyon kadagiti sitwasyon. Itatta ket agbasa tayo iti maysa nga istorya. Kitain yo daytoy ladawan iti daytoy nga istorya. Anya dagiti makitkita yo iti ladawan. Okay, tultulungan dagiti dua nga ubing ti maysa nga ubing a makabangon. Anya pay, adda kadi nakakita kanyada? Wen, adda nakakita iti inobrada. Nakasagana kayo kadin nga dingeg iti istorya tayo? Okay.
Ti paulo ti daytoy nga istorya ket dagiti ubing a managtulong. Nasapa a nagluto ni Manang Josefa tapno makastrek dagiti anak na ijay pagadalan. Jessa, Jubel, agriin kayo anak ko. Baka maudi kayo manen nga sumrek ti pagadalan. Ti panangnambing ni inang da kadakada nga agkapsat. Nagrubwat dagiti agkapsat tapno makastrek dahi ti pagadalan. Nagsukat dahi ti nadalos nga uniforme kalpasan da nagdigos. Inbado dahi ti nadalos a medyas ken sapatos. Inurnos da dagiti arwaten da nga usaren jay eskwelaan. Nanganda nga muna ti pamigat kalpasan na simrek da ni jay eskwelaan. Sadyay pagadalan, nasabat da ni Maestra Mendoza. Naimbaga bigat yu, Maestra Mendoza. Palangdayaw ni Jessa ken Jubel. Naimbaga bigat yu met ubing. Sungbat ti Maestra. Bayat ti panlagnada, nakita dati maysa nga ubing nga babae anay patikleb. Inasetgan da daytoy ken tinulungan da. Gaputa na sugatan jay tuming ti ubing, gaputa pa nakaitikleb na, impanda daytoy sa jay klinik. Naragsak launay dagiti agkabsat nga adda natulungan da nga pada da nga ubing. Saan nga ammo dagiti agkabsat nga naimatangan ni maestrada ti panagtulong dayjay ubing. Isu nga indaydayaw da ida. Idaydayaw kayo. Nasayaat kayo pagsarmingan kadagi padayo agad-adal. Kunna ti maestrada agiddan ti panahigem na kadagiti abagada. Nagustuhan nyo kaditi istorya ubing? Adda kaditi kapadasan nyo nga may basar ti nabasa yo nga istorya? Nalaing kakadimit nga tumulong kadagiti agkasapulang iti tulong? Very good. Mabaling nga napadasan mitten ti kastoy nga pasama. Itangarod, sublianan tayo jay istorya. Anya nga ta ti reaksyon mo kadagiti sumarsaro nga pasama? Sungbatan dagiti sumarsarano nga saludsod maipanggep ti istorya nga ingkad nga basa. Umuna, apay arumbeng nga agriing a nasapa da Jenny ken Jubel? A. Ngamin agdarus da jay balayda? B. Ngamin sumrek da jay eskwelaan? C. Ngamin sumurot ken inang da mapanjay ili? D. Ngamin agluto da ti pamigat da? Okay. Letter B. Ngamen sumrek dayjay eskwelaan. No sika ni Jenny wenno ni Jubel, anya ti aramidem no masabat mo ni maestram? A. Lisyak ni maestra? B. Tulungak amang bitbit jay bag nga igem na? C. Magnaak jay sa bali adalan? D. Tsak panpansinen. Okay. Tulungak amang bitbit jay bag nga igem na. Letter B. Apay arumbeng ang nabsog dagiti ubing nga sumrekta kadagiti pagadalan? A. Tapnon saan da dumawat iti makan? B. Tapno alisto da makasursuro? C. Tapno adu iti maisurat da? D. Tapno saan da nga merienda? Okay, letter B. Tapno alisto da makasursuro. No nakakita ka iti maysa nga ubing anay pagalis, anya ti aramidem? A. Tulungak at tumakder ken iya panjay klinik? B. Saan ko panpansinin ngamin maudi jay klasek? C. Bagaak at tumakder ta baka maudi jay klase na? D. Bayan ken saan ko tultulungan? Okay, letter A. Tulungak at tumakder ken iya panjay klinik. May kalima. No si jay ubing ang natulungan, anya iti ibagam? A. Di kaila kuman timol tulong? B. Kayak ti bagik? C. Agyaman iti tulong yo? D. Awan anyaman na.
Okay, nalaing, letter C. Agyamanak iti tulong nyo. Itatta, drawing ti puso, ijay uged no iti pagpakaawat ti teksto, ket mayan natop dita kapanunutam wenno aksyon nga aramidem. Umuna, adda inyawid ni inang mo amay sa amansanas. Imbaga na kanyam nga ikudwaam ni ading mo. A. Gudwaek anasaya at jay mansanas. B. Masapol adakdakkel iti bagi. Okay, letter A. Gudwaek anasaya at jay mansanas. May kadwa. Agsangsangit ti maysa nga ubing. Mapukpukaw isuna jay mall. A. Ibagakken kwa na nga agawid laingen. B. Kaduak amapan jay ayan ti gwardiya ti mall tapno masarakan na dagiti kakadwana. Okay, letter B. Kaduak amapan ijay ayan ti gwardiya ti mall tapno masarakan na dagiti kakadwana. May katlo. Simmangpet ni tatang mo nga agapo trabaho. A. Ituloy ko lahat ti panagayayam ko. B. Agmano akken idasarak ti makan. Okay, letter B. Agmano akken idasarak ti makan. May kapat. Kankanayon nga aglayos ijay lugaryo ken nasulatan ti supsupot dagiti kankanal. A. Agibilengak ti supot ijay kanal. B. Saanak agibileng ti supot ijay kanal. Okay, letter B. Saanak agibileng ti supot ijay kanal. May kalima. Inagaw jay ubing jay ay ayam ti kadwana nga agay ayam jay parke. A. Asitgak ken papanawet. B. Asitgak ken ibagak nga isubli na jay inagaw ng ay ayam. Okay, letter B. Asitgak ken ibagak nga isubli na jay inagaw na nga ay ayam. Adu ka diti husto asungbat mo? Nalaing! Itatan nga amomon daytoy nga adal maipanggep ti panangted ti reaksyon wenno komento, ituloy mo ti panangsungbat kadagiti dumapay nga aramiden ti module mo. No nagustuhan daytoy a video, i-click ti like. No saan ka pa'y nakasubscribe, i-click ti subscribe tapno ma-update ka kadagiti sumaron no a video. Agyaman na.